สวัสดีครับ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e เมนูปลา le, ปลานิล naˉ htaˇ biˇ laˇ ve awˬ hk'e peuˬ hpeꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o le, ปลานิล leh awˬ hk'e oˇ ve ปลาตะเพียน g'a ve le. Chi tawˆ ve mehˬ. Tawˆ leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ kaꞈ tcuhˉ hkuˇ ve le. Oˉ k'oˍ suhˍ chi cawˇ caˇ mehˍ le, ปลานิล teˇ g'aˇ. Yaꞈ puiˉ a ma เมนู teˇ g'aˇ te le, เมนูต้มส้มปลา le. Hk'e k'o chi hkui awˬ hk'e hkui cawˇ ve awˬ hk'e, chi hkui ngaˬ iˉ kaˆ k'aw lawˉ caˇ beuˬ, iˉ kaˆ caˇ beuˬ leh zawˉ ma k'aw lawˉ keu mehˍ le, zawˉ ma. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui เครื่องเทศ hk'e k'o yawˇ maˇ caˇ leh, meˍ shi le, ขิง maˇ heˆ, ข่าตะไคร้ ve, ข่าตะไคร้ ve ข่า leh awˬ hk'e oˇ ve keu ve le. ขมิ้น ขมิ้น ข่า meˍ shi leh awˬ hk'e hpuiˇ shuˍ hpu le, hpuiˇ shuˍ hpu leh hk'e shuˍ hpu nyiˉ kaꞈ, ngaˬ hui hk'e le keu caˍ piˇ k'o yaˇ maˇ caˇ leh chi meuˇ te teꞈ keu k'o yawˇ hk'a peu-eˬ caˇ peu-eˬ le. Chi ve awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve oˇ peˍ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ ve le, naˆ chiˇ hpehꞈ ve สมุนไพร. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui meˍ shi leh awˬ hk'e ข่า leh awˬ hk'e hpuiˇ shuˍ le, hpuiˇ shuˍ leh awˬ hk'e shuˍ hpu nyiˉ kaꞈ teˇ ve teˇ teꞈ keu ve yoˬ. Meuˇ teꞈ keu k'o yaˇ caˇ leh le. Awˬ lawˉ chi awˬ hk'e chi hk'e chi k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ ve teˇ hk'e te nyiˉ hpehꞈ ve le. Chi hk'e g'uiˬ haw teh beuˬ ve aꞈ, chi เครื่องเทศ k'aw lawˉ keu ve le. Chi caˇ leh, awˬ hk'e g'aw lawˉ keu ve ce le, awˬ hk'e hawˉ tuˬ ngaˇ kaꞈ maˇ g'a tsuhˇ nyi tuˬ k'aw lawˉ keu ve. Chi ve aˬ ma te meuˇ te teꞈ le k'oˆ k'o yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ caˇ leh le. Ngaˬ hui awˬ peˆ te keu piˇ k'o yaˇ maˇ caˇ leh, chi hk'e te piˇ k'o teˇ ve teˇ naˆ chiˇ hpehꞈ ve le, chaw keu piˇ k'o. Ngaˇ shaˍ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ keu k'o hk'aˬ hk'e te la le. Maˇ keu k'o chiˇ nyi ve, chiˇ nyi k'o caˇ maˇ mehˍ le, g'uiˬ dawˬ maˇ g'a la ve le, maˇ gaˬ la ve naˉ le. Shuˍ hpu faiˇ ve kaꞈ keu ve le. Shuˍ hpu faiˇ ve kaꞈ keu te le. Hk'e k'o awˬ hk'e hawˉ huiˍ tuˬ ve le, maˇ g'a tsuhˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a keu zawˉ ma chaw keu ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui เครื่องปรุง teˇ g'uiˬ keu aˉ lehˬ aˉ hpeꞈ, chi ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve le, teˇ hkui k'o aˉ lehˬ aˉ hpeꞈ g'a keu ve naˉ. Chi a teˇ hkui te meh la teˇ pawˆ teˇ keu ve le. Teˇ hkui caˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi beuˬ laˇ k'o hk'e caˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ ve teˇ shuˍ chaw g'a beuˬ ve le. Chi teˇ g'aˇ maˇ yehˇ keu ve chi awˬ hk'e maˇ nehˆ dehˇ tuˬ le. A maˇ te leh beuˬ htaˇ keu ve le. Maˇ heˆ k'o nuˬ ve awˬ peꞈ chiˇ nuˬ ve le. Chiˇ nuˬ ve le, a ciˉ chiˇ nuˬ chi hk'e k'ai ve. Beuˬ laˇ k'o ngaˬ hui hk'e te keu hpehꞈ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˇ shaˍ keu chehˇ ve mehˍ le. A ma ngaˇ le nawˬ. ปลานิล ปลานิล leh a ma le. ปลานิล leh ปลาตะเพียน le, anˇ htaˇ ปลาตะเพียน kaꞈ teˇ nyiˇ hkeh g'a laˇ leh keu ve. ปลานิล awˬ 1 กิโล hpaˆ cawˬ hehˉ le. Anˇ htaˇ g'a laˇ ve. ปลานิล uiˍ leh le awˬ shaˍ daꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ ต้มแซ่บ ve naˉ le, ต้มแซ่บ. Ngaˇ shaˍ chi teˇ yaꞈ te caˇ ve awˬ. Hk'e te leh nawˬ hui taˇ g'aˇ le iˉ kaˆ beuˬ tcuh le yoˬ. Awˬ hk'eun hk'a dehꞈ keu maˇ gaˬ k'o le g'uiˬ dawˬ maˇ gaˬ chiˇ nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui awˬ hk'eun le maˇ chiˇ nyi tuˬ ve hpuiˇ shuˍ hpu zuh hawˉ ma teˇ hk'a dehꞈ keu gaˬ k'o maˇ chiˇ nyi le. Hkuiˉ te le mehˍ ve le ngaˇ shaˍ caˇ caˇ le. Maˍ hpaˍ suhˍ kaꞈ g'a keu ve le, meh la hkawˇ htaˇ ve naˉ le. Teˇ hkui เครื่องเทศ teˇ g'uiˬ keu peuˬ ve ต้มปลานิล ปลานิล ปลาตะเพียน le. A ma k'awꞈ k'oˆ maˍ tuˬ cawˬ heˆ le, chi paˇ hk'e k'oˆ leh k'oˆ maˍ. Teˇ pawˆ caˇ ve teˇ g'aˇ, chi hk'e k'o beuˬ laˇ k'o, chi yawˇ hk'aw beuˬ hawˆ tcuh le ngaˬ hui. Yawˇ hk'aw yawˇ g'a beuˬ. Ngaˇ shaˍ ma te teˇ hkui teˇ hkui maˇ g'awˆ ve. Yawˇ hk'aw beuˬ hawˆ tcuh. Maˇ heˆ k'o ngaˇ shaˍ chi teˇ hkui teˇ hkui taˇ g'awˆ leh ngaˇ shaˍ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ shaˍ teˇ hkui teˇ hkui g'awˆ ngaˇ yehˇ ceh, ngaˇ chi yawˇ piˇ liˇ maˇ mehˍ htaˇ k'o ceh ve le. Chi pa taw leh ngaˇ shaˍ chi awˬ hk'e neˇ hui hkui hk'a dehꞈ pon peuˬ law k'o, keu leh yawˇ beuˬ hawˆ laˇ k'o yehˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, nawˬ chi te ve dawˇ cawˇ k'o hk'e g'a te laˇ le. Ngaˬ chi te ve hk'e dawˇ cawˇ k'o le, a ngaˬ YouTube hk'aw yuˬ keu tuˬ le nawˬ hui กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม maˇ g'a te sheˍ teˇ moˍ law k'o hk'e, awˬ bon te leh le กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม g'a te laˇ sheˍ le. Facebook hk'aw kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu laˇ tuˬ ve le ngaˬ hui YouTube teˇ channel kaꞈ ve Lahu Radio CN Thailand te le oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui YouTube keu chehˇ ve yoˬ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi te ve kaꞈ ngaˬ hui oˇ kaꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ keu laˇ k'o nawˬ กดไลค์ กดแชร์ maˇ g'a te sheˍ teˇ moˍ law k'o กดไลค์ กดแชร์ te leh กดติดตาม g'a te laˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, cuˬ lo ehˉ kaꞈ cawˬ le oˇ YouTube hk'aw cuˬ lo ehˉ kaꞈ k'awꞈ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ nyi k'o oˇ ve a nyi law k'o, nawˬ hui jehˇ kaꞈ tawˆ la ve le ngaˬ keu laˇ ve teˇ htaˇ hk'e k'o hk'e le awˬ tcuhˇ mehˍ mehˍ te ve teˇ g'uiˬ clip cawˬ k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, co lo k'awꞈ ehˉ a kaꞈ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ ce le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ k'o kaꞈ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yawˇ awˬ chawˇ awˬ te ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ tiˇ mehˍ. Mehˍ shi chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve yehˇ k'o hawˉ ve le mehˍ shi chi. Mehˍ shi chi awˬ bon cawˬ ve mehˍ le laiˉ ceuˬ ngaˬ hui kehˇ laˇ g'a ve, oˇ peˍ hk'aw le naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve le. Mehˍ shi awˬ tcuhˇ ceh le hk'aˬ miˇ k'o hteˇ k'o k'o, le hk'e te k'o shiˉ k'ai ve awˬ g'uiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le, daꞈ kaꞈ daꞈ k'o caˇ kaꞈ mehˍ ve naˉ. Teˇ hkui yawˇ beuˬ beuˬ laˇ ve law le a miˬ a ciˉ, ciˉ heh lehˬ g'a te mehˍ le. Maˇ heh a law k'o hk'e maˇ mehˍ ve le vaꞈ awˬ caˇ hk'e k'ai ve naˉ. Awˬ leh meuˇ a maˇ k'oˆ maˍ heˆ le. Caˇ htaˇ caˇ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ meh la hpawˇ chehˇ awˬ ve naˉ le chi teˇ hkui a, buiˬ hk'awꞈ e te chehˇ awˬ ve mehˍ le. Buiˬ hk'awꞈ laˇ k'o teˇ pawˆ hk'e chi ve keu hpehꞈ ve le chi ve. Keu suhˍ nyiˇ laˇ. Keu suhˍ nyiˇ. G'awehˆ tuˬ maˇ loˍ le chi a. G'awehˆ ce le ngaˇ shaˍ cehˬ peu la ce le awˬ diˬ awˬ diˬ maˇ k'e k'o caˇ haˍ ve le awˬ yaw yehˆ hk'e k'o. Keu suhˍ nyiˇ. Peuˬ aˉ k'o maˇ k'awꞈ keu. Peuˬ aˉ k'o hk'e maꞈ hpaˍ suhˍ le. Maꞈ hpaˍ suhˍ chi hk'e nawˬ hui chi ve a dawˇ cawˇ k'o cehˇ maˇ lehˬ keu. Chi ve a maˇ dawˇ cawˇ paˍ k'o chi maˇ taˇ keu le. Chi ngaˬ maꞈ hpaˍ suhˍ a yehˬ g'uˇ suhˍ te ve le maꞈ hpaˍ suhˍ mawꞈ jaˇ law chi hk'aw. Tcuh jaˇ mehˍ ngaˬ ve chi a. คุณสมบัติพิเศษ เปรี้ยวนะคะ Hk'e te ve le ce. Chi g'aˇ hteꞈ taˇ nyiˇ jaˇ le nyiˇ jaˇ k'o hk'a ve mehˍ le yoˬ. เคล็ดลับการบีบมะนาวนะคะ ถ้าบีบแรงเกินไปก็จะขม ต้องบีบให้พอดีนะคะ Maꞈ hpaˍ suhˍ le. Chi maˇ g'uˬ law le. Ehˉ hk'aw gaˬ leh, mawˬ laˬ law ce le maꞈ hpaˍ ce kaꞈ. Jaˇ law mehˍ le, laˇ baˆ k'oˍ lonˉ hpehꞈ tuˬ hk'aw iˉ g'uiˬ lonˉ. Laˇ baˆ k'oˍ lonˉ, laˇ baˆ k'oˍ lonˉ. Hk'e laˇ k'o, hpehꞈ tcuhˉ chi nyi nawˬ. Awˬ lonˉ k'o yuˬ a hk'e maˇ te. K'oˆ chi, ngaˬ ve k'oˆ chi lonˉ k'o kaꞈ lonˉ k'o lonˉ nyiˇ keu a nyi k'oˆ ve law, mawꞈ k'aw, mawꞈ k'aw chi k'oˍ k'oˍ maˇ uiˍ ve a. Lonˉ k'o yehˇ g'a te ve le. Tcuh ve hpawˇ hpehꞈ oˬ, aˉ lehꞈ kaꞈ mehˍ oˬ. Mehˍ oˬ mehˍ. Teˇ yaꞈ le le mehˍ awˬ lawn. Mehˍ awˬ lawn le. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o hk'e le. Chi ve chiˇ teh ve mehˍ le chi a. Maˇ chiˇ k'o taˇ keu mehˍ le maˇ daꞈ. Maˇ chiˇ k'o hk'e taˇ keu le. Awˬ hkui tuˇ paˇ k'o chiˇ chiˇ te shawˆ ve. Awˬ hpaꞈ paˇ k'o chi chi te shawˆ ve le. Caˇ ve naˉ teˇ pawˆ. Chi ve keu laˇ k'o caˇ ve yoˬ le. Caˇ laˇ mehˍ le, caˇ laˇ mehˍ. Chi hk'e te caˇ hpehꞈ ve le, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ a shu yawˇ yehˬ yawˇ. Teˇ moˍ hk'aw lo te k'o teˇ yehˬ k'oˍ g'a caˇ ve le. Hk'e te teˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, caˇ teˇ le yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, chi le nyi le. Mawꞈ k'aw hk'aw keu ve teˇ le teˇ yoˬ. Paˇ lo a nyi teˇ yoˬ. Hk'e k'ai le. Oˇ, shuˆ yuˬ. Shuˆ yuˬ te le. Naˇ paˍ g'a ciˉ kuiˬ te la le. Ngaˬ meuˇ hk'aw chehˇ hk'aw hk'oˆ chaw leh. Awˬ bon jaˇ le, g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, caˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve suh awˬ bon naꞈ piˇ.